Yn enw I Gwenno, Gwenno Saunders, a fi'n gerddor, a fi'n gyflwynydd radio hefyd, a gweithiau yn curadu gwyliau a gigs, so bach o bopeth. Fi wedi cael llwyth o brofiad gyda cerddoriaeth Gymraeg ers o'n un yn arddegau, amrywiol iawn hefyd. Ac wedi cyrraedd pwynt, os fi wedi canu Saesneg hefyd, ond wedi cyrraedd pwynt lle fi wedi ffeindio digon o hyder I fynegu ni na'n yn Gymraeg ac wedi creu album o'r enw y Dydd Olaf sydd wedi cael ei rhyddhau ar label yn Llundain o'r enw Heavenly Recordings a wedi cael ei rhyddhau yn rhyngwladol a wedi cael llwyth o mater positif ar draws y byd o'r lot o bobl sy'n mynd gallu siarad Cymraeg a mae'r profiad wedi bod yn ffantastig. Felly fi'n gyffroes iawn I weld lle mae canu Gymraeg mynd I fyna fi. Mae hwnna'n digwydd yn aml iawn i'n cyrraedd y pobl bod llwyth o fandiau ac artistiaid yn teithio yn rhwngwladol yn aml gyda cerddoriaeth Gymraeg. Wel, fi'n cyrraedd i'r her fwyaf. Fi'n dod o Gaerdydd ac heblaw am yr urdd, dod na ddim llwyth o weithgaredd a fi'n sôn am wyt ti sbel nôl nawr pan o'n i'n fach a fi'n gwybod pethau di gwella llwyth. Ond fi'n cyrraedd peth, yr her fwyaf fi'n cael ei unwedig gyda ysgolion Gymraeg yw I greu arlwy ar gyfer pethau sy'n digwyd ti fas i'r ysgol. I mean, beth sy'n ddad y Caerdydd bod ydy gweld tafwyl er enghraifft. So, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn cyflwyno y ffaith bod y Gymraeg yn bodoli ti fas i'r byd addysg. Ond fi'n credu hwnna'n beth mawr. Mae cerddoriaeth yn gallu gweithio'n dda mewn I hwnna. A mae cerddoriaeth Gymraeg, mae yna gymaint o amrywiaeth o fewn cerddoriaeth Gymraeg. Mae rhywbeth I bawb fyna. A fi'n credu jyst yr her fawr really, yw annog mwy o bobl falle sydd ddim yn dod o gefndiroedd Cymraeg a sydd ddim yn y traddodiad o fynd i'r ysteddfod yr enghraifft. A ddim ar hyder falle I feddwl bod nhw'n gallu mynegu hunan y Gymraeg tu fas i dosbarth I allu defnyddio fe. Mae cerddoriaeth yn ffordd dda iawn fi'n credu o gynnwys lot o bobl. A wedi os ti'n neud gwahanol genres o gerddoriaeth hefyd, sy falle ddim yn mor hyderus a falle sy'n jyst angen cael ei tynnu mewn i'r gymuned fawr mae'r sy'n draws Cymru ac sy'n un, fi'n credu, mae'n jyst angen tynnu mwy o bobl mewn, achos y mwy o bobl sy'n Cymraeg bob dydd, a mwy amrywiaeth o bobl sy'n defnyddio Cymraeg, y gorau fydd yr iaith, y gorau fydd popeth, fi'n meddwl.